Díochaíns be Eoin Ó Dubhghaill idir seo an nós agus se tá camerador agam inis i HD, so bích se sin ad macro mode. Se leannas an Léirmheas an scannán BlacKkKlansman. Tá five an am thuirim se le scannán bunaí fíor scéalta, mar tá dulgas orb níomháin in scéal leor crín ach scannán tarnteach dhéanamh ó freisin. Sin an dúchlan a bhí rih Spike Lee an scannán nua BlacKkKlansman fíor scéal fí fólín gurm sé sin fear gurm bhí gobert na Napoleon in Alabama ní literal Napoleon gurm Ron Stallworth agus gáil faoicheals sa KKK. Aidan na líd an chuid smú cé go ditinte ó chéile sa tíú chuid agus tá stíl le aige agus is féidir eáil chulignéig an scannán sa geol, sa script agus na téamaí agus na gnéisisin ar an scéal a déadach bheith be an róh Róma isteach an na scannán tainneamhach agus táhachtach. Níl na téamaí diléir go dtíhann tá siad beag an róthiléir go háirid i gcumpráid le obaid Jordan Peele sa scannán Get Out le na téamaí céanna ach beidir nar fearr bheith róhrúnda na téamaí seo go háirid sa gcuí rudaí in America faoi láid. Agus níos tá maidir blood. Céad ceap sib bhín scannán BlacKkKlansman, scannán man nuair nabhra sé star mar scannán fáisnéise. Té agus le mar Twitter ag ónidí tíocha nó fág teachtót grána ar a bhí sean seo. Slán go fóil ó Oni HD.